วิธีประมวยอย่างดำไว้สร้างโมตนาเพียบจำปวกคลุนไอ้มนุษย์จิจราอนโรมันเมียนเนอร์ดำรายการจิจราอนได้บังกอบในขนมสัมพันธ์จีเนียให้เอาไว้ได้ในเจริญบมพอนุคือโมตนาเพียบจำปวกคลุนไอ้ได้เชียดดำรายการข้างพลอารมณ์ได้สำคัญบมพอดในเพียบเชี่ยมนุษย์เวียคือเชียอารมณ์ได้กระถาคลุนไอ้เมียนดำไหลหนึ่งเต้าเก็บร่มตัวสกอลเวียคือเชียอารมณ์ดัลธาคลุนไอ้เชียตีสำนับจัดหนึ่งเต้าจะวายเนียเลือกดำกลางเชียมนุได้เมียนอัตโปลบอมพอดจมพัวกางเงียหนึ่งพระคายระบบบกเล็บในย้ายเอาเงียตือคือเวียคือเชียอารมณ์ดัลกระถาคลุนไอ้คือเชียมนุสำคัญเมียนวิธีประมวยอย่างដែលអ្នកអាចយកទៅប្រើដើម្បីឆ្លើយតបនឹងតម្រូវការទាំងនេះបានដែលមានដូចតទៅនេះវិធីទី1ព្រមទទួលដោយគ្មានលក្ខខណ្ឌចាប់តាំងពីពេលនៅជាទារកមកមនុស្សយើងគ្រប់គ្នាសុទ្ធតែមានតម្រូវការចង់ឲ្យគេព្រមទទួលស្គាល់ដោយគ្មានលក្ខខណ្ឌពីមនុស្សដែលសំខាន់បំផុតនៅក្នុងជីវិតដោយមិនដឹងខ្លួននៅពេលដែលយើងត្រូវអ្នកដតីព្រមទទួលស្គាល់យើងនឹងមានអារម្មណ៍ថាមានស្ថិរភាពមានសុវត្ថិភាពមិនខ្លាចនឹងជឿជាក់ម្យ៉ាងយើងនឹងមានអារម្មណ៍ថាអាចបើកបង្ហាញពីអារម្មណ៍បានដោយត្រង់ត្រង់អ្នកសង្គមវិទ្យាបាននិយាយថាការមិនត្រូវគេទទួលស្គាល់ឬការត្រូវបុគ្គលឬសង្គមបដិសេធអាចជាមូលហេតុនៃបញ្ហាជាច្រើនក្នុងសង្គមរបស់យើងដែលនោះអាចឃើញច្បាស់តាមរយៈមនុស្សដែលបង្ហាញពីប្រតិកម្មប្រឆាំងនឹងសង្គមដែលព្យាយាមធ្វើគ្រប់វិធីដើម្បីឲ្យអ្នកដែលនៅមិនទាន់យល់ស្របនឹងពួកគេក្នុងខណៈនោះព្រមទទួលស្គាល់ពួកគេរង្វាន់ដ៏អស្ចារ្យបំផុតដែលអ្នកអាចប្រគល់ឲ្យកូនបានគឺក្តីស្រឡាញ់ដែលគ្មានលក្ខខណ្ឌមិនថាកូនរបស់អ្នកធ្លាប់ធ្វើឬនិយាយអ្វីនោះទេអ្នកនឹងស្រឡាញ់គេអស់ពីបេះដូងក្តីស្រឡាញ់របស់អ្នកមិនមែនមានទុកសម្រាប់តវ៉ាទេហើយវាក៏មានបរិមាណកំណត់ដែរគឺ 100% ពេញគ្មានអ្វីដែលធ្វើឲ្យក្មេងម្នាក់មានអារម្មណ៍ថាជឿជាក់និងកក់ក្តៅជាងការដែលបានដឹងថាខ្លួនត្រូវគេព្រមទទួលស្គាល់អស់ពីចិត្តនឹងគ្មានលក្ខខណ្ឌពីមនុស្សដែលសំខាន់បំផុតនៅក្នុងជីវិតឡើយដូច្នេះវានឹងក្លាយជាមូលដ្ឋានគ្រឹះខាងផ្លូវចិត្តនិងអារម្មណ៍ដែលធ្វើឲ្យក្មេងម្នាក់នោះធំឡើងក្លាយជាមនុស្សដែលមានសេចក្តីសុខនិងមានការជឿជាក់លើខ្លួនឯងញញឹមជានិច្ចគ្រាន់តែអ្នកបង្ហាញនូវការព្រមទទួលស្គាល់មនុស្សគ្រប់គ្នាដែលអ្នកបានជួបដោយគ្មានលក្ខខណ្ឌទាំងនៅក្នុងជីវិតផ្ទាល់ខ្លួននិងជីវិតការងារនោះអ្នកនឹងក្លាយជាមនុស្សដែលគេគ្រប់គ្នាស្រឡាញ់ភ្លាមសំណួរគឺថាតើអ្នកបង្ហាញពីការព្រមទទួលស្គាល់ដោយគ្មានលក្ខខណ្ឌបានដោយរបៀបណាមិនពិបាកឡើយគឺគ្រាន់តែញញឹមប៉ុណ្ណោះការញញឹមប្រើសាច់ដុំតិចជាងការធ្វើមុខក្រញើឆ្ងាយណាស់ពេលដែលអ្នកញញឹមដាក់នរណាម្នាក់ដោយភាពកក់ក្តៅនិងស្មោះត្រង់ដោយអ្នកនឹងអាចប្រាប់មនុស្សម្នាក់នោះថាគេគឺជាមនុស្សដែលមានមន្តស្នេហ៍គួរឲ្យរាប់អានអាចទុកចិត្តបាននិងមានសុវត្ថិភាពតាមពិតស្នាមញញឹមតែម្យ៉ាងក៏មានធម្មពលគ្រប់គ្រាន់អាចផ្លាស់ប្ដូរមនុស្សបានដែរដោយវានឹងផ្លាស់ប្ដូរព្រឹត្តិកម្មមិនល្អនិងភាពកង្វល់ឲ្យคล้ายជាព្រឹត្តិកម្មល្អល្អនឹងមានសេចក្តីសុខបានមួយប្រព្រឹត្តភ្នែកស្នាមញញឹមពិតជាមានធម្មពលពិតមែនឯការរៀបការនិងសម្ព័ន្ធភាពក្នុងរយៈពេលវែងជាច្រើនក៏ចាប់ផ្ដើមមកពីការញញឹមនៃភាគីម្ខាងទៀតដែរដូចពាក្យដែលគេនិយាយថាពេលដែលសម្លឹងមើលភ្នែកគ្នាជាលើកដំបូងយើងអាចដឹងភ្លាមថាយើងត្រូវគេកំណត់មកជាគូនឹងគ្នា
Paul tập sân ong đại chia tí cọp chật. Paul tập sân ong đỏ chà mùi này cá nhu nhầm tư cạnh nhận được tay nụ cứ. Nếu bế đại nhận nhu nhầm, khuôn các bạn nâng bệnh trình xa rạch thiệt, endorphin trình mốt. Hai xa rạch thiệt này trái bán kỳ hạ thả, chia thám sáng sẽ kỳ sọc. Tám thông bạch chiệt, viên nâng thuài nẹ miễn sẽ kỳ sọc, bình chất bình thả lãm, nâng miễn cùng đất chạy bởi đất. Bế đại nhận nhu nhầm, nhạc nâng miễn ả rõm, nâng bọn hành bị phiệp của hỏi rộp án cánh tài tràn lợn. Bọn đá mình đủ, đài miễn ớt tập bồn, nâng mình đủ đài kê cho chật tràn bồn phốt. Rồi mến chiếc mình đủ đài nhu nhầm đòi xe mọt trọng. Bế đại bàn chuộp, hơi rẻ tẹt từ cánh nét đầu tây. Vị thí tì bì. Sống đáy nơi cao ọc cốn, trong bốn nét đầu tây thừa. Nếu ná có chóng, lưu biết ốc côn trong bùa hòa đại khu luôn bán giấy, nâng thua đài. Bố hủy, cứ chỉ cả prom tự tuột score, nơi đầm lấy, nâng ảnh tạng sinh nhàn ở rộng mạng đồ mạng nô. Bà nét cứ chỉ phía ký, đá xâm đại anh ca ốc côn, nét nâng thua ở kê miên ả rộng thá, miên mô tận áp hiệp trong bùa khu luôn ánh, cánh tại khăn lớn. Chưa chạy trong bùa khu luôn ánh, cánh tại khăn lớn. Nâng chúi ở kế, miên tuốt sinh nạp. Với chồng miên trong buộc khuôn ánh cánh tài tràn lợn. Bế đại nẹ xâm đại ca ọc côn trong buộc hòa vấy đại kết thứ bán cánh tài tràn. Kế còn miên nâng địa cá thứ nơi rừng nụ cánh tài tràn nâng cánh tay lọ bỏ xa lợn nơi lướt khỏi cỏ tiết đài. Bố mẹ nụ dưỡng miên tầm rời cá nơi khăn ông phát này đi miên tí bình chọc lợi. Cứ priếp đấu chiêu mỏ hà xa một đã là mình chạy chạy đòi tức tầng tầng lái đối cho nó đây. Vì thế đại nghị bọn phật cứ cá như vậy ốc côn. Ốc côn xâm ra bảo vệ, đã là mình nhận được thứ hai miếng bảo dạo. Cá như vậy ốc côn, nâng thứ hai khu các bà rộ bọn nhẹ, nâng phía kỳ mặt hàng tiết, bằng tránh xa rật thiệt, endorphin, tiền pin nhẹ. Bên đại nhẹ, ốc côn kê chùm bùa rương tội tài nấu, kế nâng bài tới thừa rưỡng đại cánh tại thùng chừng này đảm bởi dục chật nè. Rương ráng rồi bỏ nè thừa đầm nà. Cá lý bộ mạng chân nằm mốn, mất rồi bỏ khi nhóm nè, bán thừa đầm nà tới tùm nè tùm nông thua rực kịch, nếu bỏ tế đầm bọn A-Zi kháng cá ớt. Cót bán tu rực xa một, sống phía này nóm, đảm bởi chuối thừa ở cót, ai cho xâm rộng chìa mùi nâng mạng nụ, nơi khăn ông bỏ tế chẳng nụ bàn. Nhóm bán bắt đầu biết nay nóm đại bán bị bắt bị sao rồi bọc nhóm từ ai cột, nụ cư. Hát này dây biết thả, số mê tá, nâng ọc cốn, từ cánh cổ bảo tế tiếng ọc. Hai trời này dây biết ní, ai bán nhấc nhóp, nâng nhỏ nhầm rõ lược, nâng bế đá này dây. Rất biết đọc xa mạnh ní, nâng thua ai nét khóc bị bộ lột khẳng lệch đọc tài tiết chỉ trả ấn. Đại bố kế ban chút nợ tạm Akashia nợ thán, xôn thà kia, nâng phố chân nợ thán, nợ tạm tí krong thông thông rồi bỏ A-Zi. Krói bị thua đầm nở, từ cánh bỏ tế thẳng nụ, ở rìa bếl bí khai mô. Cót của ban sơ xê xâm bót, một riêp rốt bạp khuyên thà. Vìa cứ chỉ biệt này nóm, đó là bọn phót. Đòi cót riêng nợ dây biệt thẳng nụ, tuốc bây thua đầm nở từ tì nà của đáu. Hai cốt phía nhạc phá chỉ khẳng, bế đáy bảo tế khuyên thà. Mà nó chỉ trả ấn dốt chất tốc đắc nâng chùi cốt. Sống bấy tại khăn ông sở thà nạc cá, đáy trở bộ, rưu lùng bạc dành nà có đau. Cốt bán đi dạy thà. Biết này nộm ní, cua tái sự thật, nơi khăn ông tùm bò tìm mũi, nấy xịu phở, nái nộm, cá thua đầm nà cực bà tiền ó, rồi bó cực bảo tế. Bế đại nạ xong đại anh cao ọc côn trong buôn nạ đất tấy, tiếng nơi khốn cổ xá, nâng nơi còn lại thua cá. Cứ xa máu nâng nạ, bán bằng hai bì cá prom tự tù skoal. Nơi đầm lại, rồi bóp phía kì mặc hàng tiết, khốn niêm chiếm mạng mạng nạ. Đói nạ bán prap bìa vầy, đại kế bán thua chóm chóm. Nâng bắt đó là rừng vốn, tóp xa nón khang plơ ả rõm. Xong rắp cáp chìa dìm nì. Biết tha xô mê tả, nâng ọc côn. Priếp đối chìa bệnh nhu rùm ẩn, đài chúi áo xâm bọn ập hiệp rồi bọn mạng nụ, bỏ bất tới đói rồi luôn. Vị thí thị bầy.
chết bọt bàn tàm. Bế đại nè, khai chia cho vài ní, đại mớ bị phục lột, không phá với chủ miễn, nâng chia mất bất bạc gọt hỏi. Tu sản ạ rộ bọt nè, nâng bọn hàn chân mốt. Hỏi trái cho rộng lệch tu tiếng còn lại thua cả, priếp đối chia bình lưu đọt gọt khả đảo. Nè đừng sang phát hiện cả đồ lỗ, đại thua ái bốc lập, miễn ả rộm thu sơ bởi. Miễn sẽ kể đầy sốc, nâng miễn ả rộm lỗ trong buộc khuôn ánh, nâng ca nghĩa đại thua. Bế đáy mà đồ dưỡng, trâu kê xóm áo át thị bãi, bị cổ hôn đại lập bố kê chọn thừa thu ra kê chìa mũi. Bố kê lập nơi khăn cổ hôn, đại lập bố kê chỗ chật bằng phốt nụ. Biết xong đây đại trâu kê dột một bà nhắc nhốt bằng phốt, cứ biệt thà, lọ. Chìa cổ hôn đó lọ, rứ chìa mà đồ miễn trả đặc lọ. Bà xuống bố kê thà. Hát hồi tớ bố kê. Chứ rứ tính tùm nánh bị cổ hôn mũi, rứ tính bị hàng nà mùi nụ. Chồng lái đại nẹ tán tại bàn lưu trên đạch nụ cư. Tám bật tử, nhóm tư tính của lãnh xe có bàn đáy. Bốn tay bộ kế, miễn trở đặc lò nà. Nở bế đáy mà nụ dường trái kê xóm ai át thị bài biệt thà lỏ, ai cánh tay lùm mật nụ. Nì giống mà này biệt trả ấn, cứ cách mình phột bị rú rì lời. Hai biệt trả ấn mà nụ. Đại là miễn trả đặc lỡ, rồi mến tay chiếc mạng nụ, đại là rù rìa trên này. Bế lại chụp nữa, bộ kê nâng mượt bị phục lột, khăn ông phá quá chào miễn. Thuơ khuôn cua ỏi rộp án, nâng mơ tư hạ đố chiếc miễn sẽ đầy sọc chiếc khăn. Bế lại bàn chụp nè, bộ kê nâng thuôi nè miễn ả rộm thả. Khuôn nè miễn đầm lấy, nâng xâm khăn. Bộ kê nâng tẹo tốn, tư nè tám rìa ả rộm. Phiếp rù rì rẻ tẹ rộ bọc bộ kế, nâng chùm rô nhà nẹ, chóng thua thua rạc kạch chìa mùi. Nì giống mà này mùi thiệt cư, chết bót bàn tàm. Mà nấu phía trả ấn, chô chất tẹ tôn chìa mùi mà nấu, đài cú ỏi rộp án, nâng chết bót bàn tàm. Bước bót bị sao, cáo bị vệch mến, bán thua bộ kế khlạch bà rá cháy, nâng cá đã trở kế bạc đề xa. Đói bố kế, mình chóng bà rụt bà chẳng, nâng cá cho chết, rứ cá bọn hai bí cùng đất cho bò là quầy lợi. Đối chân này, phía bót bàn tám, cứ chia vị thị đó lọ xâm rập cá xôn tình nghĩa, nâng cá chóng xâm phòn đập hiệp rồi bỏ bố kế. Nhóm miên mất phẹ chỉ trả ấn, đài thua thua được kịch, chia mối khía ổ rồi dạp bèl đọc chân nắm, một phây chân nắm, nâng xám sắp chân nắm một hời. Lúc trở lọc tự kịch, cáo bí ở tây tạc cao vĩnh, khi nhóm ai nhìn dạy bản thà. Dương mình đại bỏ cái, rứ chút lúc nìa lợi xóm bấy tay mà đòn. Dương thlop chlong cắt cá thua thu được gạch đò xa mộc xa mãnh. Nâng tạ tuôn nơi mê riêng đó miễn đầm lấy, mốc dàng chọc chóm. Khlác có tạ tuôn bàn chọc cháy, khlác có bà rá cháy. Tuốc bấy cho chạch, nâng cho cha khnìa rốt rồi màu có đói. Có dương mình đại bỏ cái khnìa mà đòn nà lợi. Khoáng cùng đặt khỉa, tái mình chụp khỉa. Bế đại dương thông bình vậy, còn lướt chú bước từ cạnh chọc chạy đó xong khánh. Cứ cá khoáng cùng đặt khỉa, tái mình chụp khỉa. Mà nốt cực khỉa, miễn sách mơ bị trọng đại khó khỉa. Đạo dương ách nâng miễn tốt xả nạ trong bộ hát cá tại mũi khó khỉa. Tốt bấy chỉ vì sẽ thất nơi lớn mô lật hàn này cả vật tại mũi có đói. Có viết mình chăm bạch lợi. Đại dân trời thua khuôn mình cố ai rộp án, rưu phía dìm pra cùng nịch rộp khuôn, cớp đình đọc nhẹ đồ tây. Nếp rõ hai chất lộp lưu kế này dạy thà. Mình nút đại trời kế bằng khom ai dồn sớp. Tôi chưa dàng ná, còn nơi tài miền cùng nịch rộp khuôn đối đám đồ đài. Nếp đại tự tuôn bàn chục chạy khăn ông thua được kịch bằng phốt. Chả ơn tay chưa mình nụ chả lát, nâng bụ kè cho cha chưa mùi nịch đồ tây. Bố kê nâng bà sma ra đấy, nâng phiếp mọt chọt, đảm bấy chiếc huyến nơi tùng vỡ. Rư biết xâm đấy, đài là ách nâng thua nhà đợt tầy khẩn, rư mình bình chật. Chiếc bị xe, nơi khăn ông ca trò trả. Bố kê nâng chạy bọt bàn tám, nâng thua khá luôn, cua áo sở lan trên hệt. Bà nét nâng phía kì mật hàng tiết, sở thất nơi khăn ông sở thà nạ ca đài là miền cùng đợt khóc nền ú. Thà tả, nét thua dàng ná.
បានអ្នកយល់ថាគោលចំហររបស់គេខុសទាំងស្រុងពេលដែលពិចារណាពីអ្វីដែលអ្នកដឹងតាក់ទងនឹងស្ថានភាពនោះហើយអ្នកគ្មានផ្លូវព្រមទទួលយកនៅអ្វីដែលភាគីម្ខាងទៀតត្រូវការនោះសូមរំលឹកម្ដងទៀតថាអ្នកអាចមានគំនិតដែលខុសគ្នាដោយមិនចាំចាប់ឈ្លោះគ្នាបានមានវិធីមួយដែលអាចចាត់ការ នឹងការមានទស្សនៈខុសគ្នាបានគឺព្យាយាមគ្រប់គ្រងភាពក្រអឺតក្រទមរបស់អ្នកឲ្យបាននិងព្យាយាមយល់ពីចិត្តរបស់គេពេលដែលមាននរណាម្នាក់លើកយកគ្រឿងដែលគួរឲ្យសង្ស័យឡើងមកចូលអ្នកកុំប្រកែកនឹងគេប៉ុន្តែត្រូវសួរគេថាហេតុអ្វីបានជាលោកនិយាយដូច្នេះវិធីមួយទៀតនៃការខ្វែងគំនិតគ្នាតែមិនឆ្លោះគ្នា គឺប្រើការជំទាស់របស់បុគ្គលទី3បើមាននរណាម្នាក់និយាយរឿងដែលអាចធ្វើឲ្យឆ្លោះគ្នានិងជារឿងដែលអ្នកមិនយល់ស្របអ្នកអាចអះអាងថាការជំទាស់របស់អ្នកបានមកពីជនទី3ដែលមិនបាននៅទីនោះឧទាហរណ៍នោះគឺជាគំនិតដែលគួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍ណាស់ប៉ុន្តែបើអតិថិជនរបស់យើងសួរថាហេតុអ្វីទើបមានការផ្លាស់ប្ដូរ តើលោកនឹងអធិប្បាយឲ្យពួកគេស្ដាប់ដោយរបៀបណាលោក Harold Chinin អតីតអ្នកដឹកនាំក្រុមហ៊ុន ITT ធ្លាប់បាននិយាយថាបញ្ហាដែលធំបំផុតនោះមិនមែនជាការឈ្លោះវង្វេងនឹងសូរ៉ាទេប៉ុន្តែជាការឈ្លោះវង្វេងនឹងខ្លួនឯងពេលដែលមនុស្សយើងជ្រើសរើសយកគោលចំហររបស់ខ្លួនឯងទោះបីខុសឬត្រូវក៏ដោយ ពួកគេនឹងយកខ្លួនឯងធ្វើជាចំណុចកណ្ដាលដើម្បីការពារគោលចំហរនោះប៉ុន្តែបើពួកគេកាន់តែការពារគោលចំហរបស់ខ្លួនឯងខ្លាំងប៉ុណាពួកគេក៏កាន់តែចាក់ឫសចូលជ្រៅទៅក្នុងគោលចំហនោះខ្លាំងប៉ុណ្ណោះដែរបើទោះជាពួកគេគិតខុសយ៉ាងណាក៏ដោយដែលនេះធ្វើឲ្យការផ្លាស់ប្ដូរគំនិតក៏កាន់តែពិបាកទៅតាមនោះដែរប៉ុន្តែ ពេលដែលអ្នកអះអាងថាជាការជំទាស់ពីបុគ្គលដទៃដែលមិនបាននៅទីនោះនឹងធ្វើឲ្យភាគីម្ខាងទៀតកាន់តែងាយដើរចេញពីគោលចំហដែលគ្មានហេតុផលនោះព្រោះថាគេអាចពិចារណាពីគំនិតរបស់បុគ្គលទី3ដោយប្រឆាំងឥទ្ធិពលរបស់ខ្លួនឯងបដិញ្ញាថានឹងធ្វើជាមនុស្សដែលមានមន្តស្នេហ៍ ខ្ញុំនឹងបិទដែលមានឈ្មោះថារ៉ុនអាដិនបាននិពន្ធសៀវភៅរឿង The Power of Charm ឡើងពីការសិក្សាស្រាវជ្រាវនិងបទពិសោធន៍ជាច្រើនឆ្នាំយើងទាំងពីរនាក់បានប្រទះឃើញថាមនុស្សដែលមើលទៅមានមន្តស្នេហ៍អាចបញ្ចុះបញ្ចូលអ្នកដទៃបានប្រកបដោយប្រសិទ្ធភាពជាងមនុស្សដែលចូលចិត្តជំទាស់ឬនិយាយផុងផាង បើអ្នកចង់មានមន្តស្នេហ៍ចូលអ្នកធ្វើខ្លួនឲ្យសុភាពនិងគួរឲ្យរាប់អានព្យាយាមប្រើសំនួរឲ្យបានច្រើនជាងអធិប្បាយព្រមទាំងយកចិត្តទុកដាក់ស្ដាប់និងចាប់អារម្មណ៍ពីអ្វីដែលភាគីម្ខាងទៀតកំពុងនិយាយផងមានវិធីដ៏ពេញនិយមមួយគឺបដិញ្ញាថាអ្នកនឹងធ្វើជាមនុស្សដែលមានមន្តស្នេហ៍គ្រប់ស្ថានភាពតាំងចិត្តថាអ្នកនឹងធ្វើជាមនុស្សចិត្តត្រជាក់ រុះរីរាក់ទាក់នឹងចេះធ្វើឲ្យចិត្តធូរស្បើយអ្នកនឹងធ្វើជាមនុស្សដែលមើលពិភពលោកក្នុងផ្លូវវិជ្ជមានគួរឲ្យសេពគប់នឹងចេះបត់បែនតាមអ្នកនឹងធ្វើជាមនុស្សដែលនរណានរណាក៏ចង់នៅក្បែរនិងចង់ជជែកជាមួយអ្នកកាន់តែធ្វើអ្នកដទៃមានអារម្មណ៍ល្អចំពោះខ្លួនបានច្រើនប៉ុណាអ្នកក៏កាន់តែអាចលួងលោមចិត្តរបស់គេ ឲ្យផ្លាស់ប្ដូរគំនិតទៅក្នុងទិសដៅដែលអ្នកត្រូវការបានងាយប៉ុណ្ណោះដែរទោះជាគេប្រកាន់យកគោលការណ៍អ្វីក៏ដោយសាកល្បងយកតិចនិចនេះទៅប្រើហើយមើលថាតើវាមានផលចំពោះអ្នកដែរឬទេវិធីទី4សរសើរគេជានិច្ចគោលការណ៍របស់អ្នកគឺធ្វើឲ្យអ្នកដទៃមានមោទនភាពចំពោះខ្លួនឯង
ឲ្យ បាន កាន់ តែ ច្រើន ដោយ ធ្វើ ឲ្យ ពួក គេ មាន អារម្មណ៍ ថា គេ ជា មនុស្ស សំខាន់ ដែល មាន វិធី មួយ គឺ ការ សរសើរ ពួក គេ អ្នក អាច សរសើរ អ្នក ដទៃ បាន តាម រយៈ វត្ថុ គុណ សម្បត្តិ និង ជោគជ័យ របស់ អ្នក Abraham Lincoln ធ្លាប់ បាន និយាយ ថា មនុស្ស គ្រប់ គ្នា សុទ្ធ តែ ចូលចិត្ត ពាក្យ សរសើរ ទាំង អស់ ដូច្នេះ អ្នក គួរ តែ រក ឱកាស សរសើរ កូន ចៅ ទាំង រឿង ផ្ទាល់ ខ្លួន និង រឿង ការងារ ដូច ជា សម្លៀក បំពាក់ គ្រឿង អលង្ការ រថយន្ត ឬ សៀវភៅ ដែល ពួក គេ អាន ពេល ណា ដែល អ្នក សង្កេត ឃើញ មនុស្ស ម្នាក់ នោះ ទិញ របស់ អ្វី មក ហើយ អ្នក សរសើរ គេ នោះ អ្នក នឹង ធ្វើ ឲ្យ គេ មាន អារម្មណ៍ ថា គេ មាន តម្លៃ និង មាន សេចក្តី សុខ ភ្លាម ការ សរសើរ គ្មាន ដែន កំណត់ ទេ សរសើរ អ្នក ដទៃ ពី រឿង សម្លៀក បំពាក់ និង គ្រឿង អលង្ការ សរសើរ ពី រឿង តុបតែង ខ្លួន ដូច ជា ក្រវ៉ាត់ កស្បែក ជើង សំពត់ ម៉ូត សក់ និង កាបូប ដាក់ ឯកសារ ពេល ណា ដែល អ្នក សង្កេត ឃើញ កូន ចៅ ណា ម្នាក់ មាន របស់ ដែល ប្លែក ថ្មី ចូល ប្រាប់ គេ ភ្លាម ថា ក្រវ៉ាត់ កនោះ ស្អាត ណាស់ ឬ សម្លៀក បំពាក់ របស់ អ្នក គួរ ឲ្យ ស្រឡាញ់ ណាស់ សាក ល្បង សរសើរ ថា កាបូប ឯកសារ នោះ មើល ទៅ ថ្លៃ ថ្នូរ ណាស់ ហើយ ត្រូវ និយាយ ថា ទូរស័ព្ទ មួយ នេះ ស្រស់ ស្អាត ខ្លាំង ណាស់ ឬ រថយន្ត នេះ ស្អាត ខ្លាំង ណាស់ ទៅ កាន់ ម្ចាស់ គេ មើល ពេល ដែល អ្នក ចូល ទៅ ក្នុង បន្ទប់ ធ្វើ ការ របស់ នរណា ម្នាក់ ដោយ មាន រូប ថត និង របស់ ប្រើ ប្រាស់ ផ្ទាល់ ខ្លួន ផ្សេងៗ ក្នុង បន្ទប់ នោះ ត្រូវ សាក ល្បង ចំណាយ ពេល មួយ ស្របក់ សង្កេត មើល ថា តើ មាន អ្វី ដែល សំខាន់ ចំពោះ ម្ចាស់ បន្ទប់ ខ្លះ បន្ទាប់ មក ចាប់ ផ្ដើម សរសើរ បើ អ្នក ឃើញ រូប ថត មួយ សន្លឹក ចូល សួរ ថា តើ មនុស្ស នៅ ក្នុង រូប ថត នោះ ជា នរណា បន្ទាប់ មក សរសើរ មនុស្ស នៅ ក្នុង រូប ថត នោះ ថា ស្អាត ឬ មើល ទៅ គេ ហាក់ ដូច ជា មាន សេចក្តី សុខ ណាស់ ពេល ដែល អ្នក ចូល ទៅ ក្នុង បន្ទប់ របស់ អ្នក គ្រប់ គ្រង ណា ម្នាក់ ចូល សង្កេត មើល សញ្ញា បត្រ ដែល ព្យួរ នៅ លើ ជញ្ជាំង ពាន រង្វាន់ ដែល ដាក់ នៅ លើ ធ្នើ សៀវភៅ នៅ ក្នុង ទូ និង ឧបករណ៍ ផ្សេងៗ ដែល ប្រើ សម្រាប់ ធ្វើ ធុរកិច្ច ត្រូវ ចំណាយ ពេល សង្កេត ឲ្យ បាន គ្រប់ ជ្រុង ជ្រោយ មួយ ស្របក់ ត្រូវ និយាយ ពាក្យ សម្ដី ដូច ជា សញ្ញា បត្រ មួយ នេះ ស្អាត ណាស់ លោក ប្រកាស ជា មាន មោទនភាព ណាស់ ដែល អាច យក វា បាន ឬ ពាន រង្វាន់ នេះ មើល ទៅ ថ្លៃ ថ្នូរ ណាស់ តើ លោក បាន វា មក ដោយ របៀប ណា ពេល ដែល អ្នក សរសើរ វត្ថុ ផ្ទាល់ ខ្លួន របស់ នរណា ម្នាក់ មនុស្ស ម្នាក់ នោះ នឹង មើល អ្នក ខុស ពី ពេល ដំបូង ភ្លាម ហើយ នឹង កាន់ តែ បើក ចិត្ត ចំពោះ អ្នក កាន់ តែ ខ្លាំង ឡើង ទៀត ផង បន្ទាប់ ពី នោះ ទោះ ជា គេ ប្រឆាំង អ្វី ក៏ ដោយ ក៏ នឹង ត្រូវ កាត់ បន្ថយ ទៅ វិញ ពេល ដែល គេ បាន លើ ពាក្យ សរសើរ របស់ អ្នក ហើយ អ្វី ដែល អ្នក និយាយ នឹង ធ្វើ ឲ្យ គេ មាន អារម្មណ៍ ល្អ និង កាន់ តែ មាន មោទនភាព ចំពោះ ខ្លួន ឯង ច្រើន ឡើង នឹង ធ្វើ ឲ្យ គេ ចូល ចិត្ត អ្នក ហើយ រីករាយ នឹង សហការ ជាមួយ អ្នក វិធី ទី 5 កោត សរសើរ គ្រប់ ពេល ដែល មាន ឱកាស ការ កោត សរសើរ គឺ ជា វិធី ដែល ជួយ ធ្វើ ឲ្យ បុគ្គលិក មាន អារម្មណ៍ ថា ខ្លួន ឯង ជា មនុស្ស សំខាន់ តាម ពិត ទៅ ពួក គេ នឹង មាន មោទនភាព ចំពោះ ខ្លួន ឯង កម្រិត ណា នោះ គឺ អាស្រ័យ លើ ថា តើ ពួក គេ មាន អារម្មណ៍ ថា ខ្លួន គួរ តែ បាន ទទួល នៅ ការ កោត សរសើរ ច្រើន កម្រិត ណា នោះ ឯង ពេល ដែល អ្នក កោត សរសើរ អ្នក ដទៃ គឺ ស្មើ នឹង អ្នក កំពុង ឆ្លើយ តប និង តម្រូវ ការ ខាង អារម្មណ៍ ដ៏ ជ្រាល ជ្រៅ បំផុត របស់ ពួក គេ ការ កោត សរសើរ ការ ព្យាយាម និង ជោគជ័យ របស់ ពួក គេ មិន ថា ក្នុង លក្ខណៈ ណា ក៏ ដោយ នឹង ធ្វើ ឲ្យ ពួក គេ មាន សេចក្តី សុខ និង មាន អារម្មណ៍ ថា ខ្លួន មាន តម្លៃ និង សំខាន់ ពេល នោះ ពួក គេ នឹង កាន់ តែ មាន មោទនភាព ចំពោះ ខ្លួន ឯង និង មាន ទស្សនៈ វិជ្ជមាន ចំពោះ ខ្លួន ឯង ហើយ បើ អ្នក កាន់ តែ កោត សរសើរ នៅ អ្វី ដែល ពួក គេ ធ្វើ បាន ច្រើន ប៉ុណ្ណា ពួក គេ ក៏ កាន់ តែ មាននិន្នាការ ធ្វើ ទង្វើ នោះ ដដែល ៗ
cánh thầy tràn bằng nó lạng đài. Riêng xa xa đàm bấy chùm rộn nơi Pratikam. Rương muối đại dương đấng tẹt tôn nâng tham một bốn nơi cá cáo xa xa cư. Bà chóng ai tự tuột bán lên tập hồn lộ bóng phốt dương trang bách trâu tại cao xa xa đòi prong pra giác nâng chí liên quay. Ủ tiết hóa đối chìa. Bà nét chóng ai bốc lực miễn Pratikam khăn ông plâu với chùm miễn cánh tại khăn lãng. Rõ lước đại buộc kỳ bằng chân Pratikam chẳng nốt. Nét trâu tay sẵn kết ở khướng hào dốt với một xa xa kịp liềm. Nét khá, chốn bà chôm dựt rõ lực. Chôm nốt ai cá tiết tiến rước đây bằng tổ kế. Nét cua tại bài thật cao xa xa kế. Pế đại kế một toàn bề bà chôm chôm nốt quánh. Xa là bọn này dạy thà. Ố côn lục ná, đại bán một toàn bề. Lúc bất chế xâm khánh trong bước cá bà chôm lực này khăn ná. Phế đại nẹ bà canh dô ca xa xa trong bước Pratikam lõ lõ rồi bọc bốc lần nốt. Bước kế nâng đô bì ca chư chấp, áo tới chư ca bình chật huynh. Đòi bước kế nâng chấp đám, miên Pratikam lõ lõ cánh thầy tràn lãng. Hai nơi tì bông phốt, bước kế nâng bình chụp nơi Pratikam mình lõ tăng sông. Cáo xa xa phìm. Bà nẹ chóng xa xa bốc lực bì rừng ở quầy mũi, xóm ở nẹ. Bà đề bạch phliếm, bằng tốt bị kê bán bằng hành bị Pratikam nụ chanh một hỡi. Bố thảo vì nâng bằng thai một cá, hỏi kê bán thua nợ Pratikam nụ một đồng tiệt. Bà bốc lực lẹo bóng thua cả nghĩa, đảm bấy áo cầm rộn ca xâm rạch toàn bề về lía. Hai bị bấy sắp đá bằng tốt, tớp nét xa xa bố kê nụ. Cá xa xa nụ nâng khiến Pratikam quay lại. Bà kê lẹo bóng, nơi thua ca rồi hột đòi dục trữ. Nhạc tu rạch sạp từ ớ côn kê còn đào dục. Nú huyên nâng miên ớt tập bốn trong phút Pratikam nìa bế là nạ cột rồi bọc kế giang mô hà sao tại một đòn. Cáo xa xa ớ, cổp tí còn lại. Chỉ dù một hỡi, phê rì dược nhóm, nâng nhóm bán chánh tới tờ tuôn tiền ả hà bê lần nghiết nơi phố trên nhà thàn đò bà nật mũi. Nét tổ tổ nhiều, mơ tớ hạ đô chia mình sợ miền chật trong bóng ra bồn màn tế. Nhưng ba nôm bộ dưỡng, tớ ngọn cười tọc mũi, đài là nơi các bái nâng thuyệp tẹp bái. Khi nhóm bán xâm lần mơ tớ khăn ông hàng, đối đại khi nhóm thuộc vừa chia bỏ chấm. Hai chơi rơ rơ dốt tốc đài là miền ti tăng đài lọ trên kế. Bần tổ một, có pháp tớ niên thạc khi nhóm ông cười tọc nụ huynh. Niên cho thua cỡ ợt, hai nì dạy thà. Tốc nút mất lọ tê, bước nẹ bòm ra tốc nút, cứ hẹn rỉ. Kế cứ chỉ nẹ bòm ra, đài là ấn bòm phọt nơi khăn hàng này. Bốn tài dưỡng, nơi tái tổ tụ dàng sụp hiệp thà. Trong xa là bọn mướn, hai số mọn cùi tộc mùi nụ. Niếng cỏ bán, đá nóm từ mốc, đá bình chỉ riêng mốc một hộp nơi lửa tốc. Hai đá đói tình trọng trưởng, tránh tự vinh phliềm. Bế đầy nẹ bòm ra mẹ nụ. Đá một căn tộc nằm bầy tờ tuôn cầm mọn mà hộp bì dưỡng. Nhóm có sùa thà, lốt chú mua Henry mẹn rư. Lốt chú mua Henry mẹn rư. Bát mẹn hỏi kê chá lời. Báo được chú nó, dưỡng xâm nàng lọ ná. Nhóm này dậy. Mất phép rồi bọc nhóm, mốt tờ tuôn tiền ả hà bê lần nghiệt nơi tì ní. Cáo bì bồn mạng sắp đà môn. Bố kê bán sổ xa thà. Lốt cư chỉ nẹ bòm rỡ, đá lọ bồn phốt nơi khăn ông hàng ní. Bộ dương thì đi khăn ná, đại bán lốt mốt bòm ra bộ dương. Henry Chungol hai xuất thà. Tá nổ ná tờ. Tá nổ ná đá nơi dây bị khnhóm được chứ nè. Khnhóm bắp kể thả. Khnhóm chăm mình bán tê thả mất mùi ná. Bọn tay mất mình ảnh nụ nơi dây cho bác thà. Henry cứ chỉ nẹ bòm ra đá lọ bòm phọt nơi khăn ông hàng nì. Chia bần tỏ tờ ní, cứ chia xùm nụ đá bị bạc trả lời bần tích. Nú cứ tao nẹ kịch thả, nơi khăn ông dụp nú, dưỡng nâng bàn tờ tuôn xe vào cam bàm ná bì Henry. Bà cóp nà thả, xe vào cam cứ lọ cổ rụp này tặng ốc. Sụp hiệp riệp xá, rú rí rẻ tẹt, dốc chất tục đạc, nâng bênh chất nâng bòm rào dương chì khăn. Bế thật lọ tờ vĩnh, khi nhóm bán đi dây bạp nẹ tờ tuôn nhiều xe rây nụ thả. Henry cứ chỉ nẹ bòm rỡ, đá lọ bòm phọt
tám đại khiêm thọp chụp một. Hai niếng vừa múc đôi chìa tựp tại nhằm cửa chmá chốt tự tiền cọp anh chân. Cá sò sở mình mến chìa rừng khôi khát ở ngoài lời. Winston Churchill bán đi dạy thà. Bà nét chân ai mà đồ mà nè, bằng hai cuốn sầm bạch lò lò trên một ai nè khớn. Châu nét bệnh chủ cuốn sầm bạch nụ ai kê khớn chìa môn sân. Bế đề nè sò sở nô nà mà nè môn. Nụ nét nâng sang thăm một bồn vừa chồng miến. Đã chùm rồi nhỏ kết vừa càng nghĩa bán cánh tay lọ chừng mốn. Rút kế mình chọn thua anh nè khó bầm nòng lời. Với đại David nơi khám ến. Côn bác rồi bọc chồng mình nè ní vô cài khám hạt yến. Nâng mình hiện thua quay lời. Với đại chuộp nâng ở quay thamay thamay. Nhóm của bạn bác kết thà. Miến rương muối đại bá đấng kẹt tôn nâng khuôn rồi bọc côn. Bà đứng thả cồn khi miễn phá lưu bông cho chàng lời. Khi nhóm bà này dạy bà dục này đồ đại thả. David, cồn khi miễn phá lưu bông cho chàng chỉ đại khát. Bất chế bàn Paul Mann. Vì bây sắp bà đá khỏi mốt, David bán chấp đám khả hán nâng chế giếm chuyên môn. Bà kế chấp đám thua bảy mũi, kế nâng thua chỉ rưỡi rưỡi, rồi hốt đó là tuột bàn chọc chây. Cùng nất đại kịch thả, nâng chốc nút bàn khai tư chìa rương trong lại xâm rạp kì. Bắt cho bọn này kế thông bình quầy hỡi, kế tư tay mình khai cho quầy lời. Hai có mình đại chụp thừa bẹc con đảo tì đại, kế này dây cho mùi khi nhóm thà. Miễn rương mùi đại khi nhóm đấng tẹt tốn nâng khuôn ánh. Khi nhóm đấng thạc khi nhóm miễn phá lưu bông cho chanh chìa đại khát. Sò xá đói trong hò. Miễn vị thị mũi đài miễn bảo sở tập hiệp khăn nụ cứ. Chỗ sò xa bột lập nơi trong buồn một nẹ đỏ tây. Bà con cháu thua ca bán lỡ. Trái áo bụi kế tờ rốt cho vài nìa rồi bỏ nẹ. Rước nẹ cực rộng thân nạc phù nà mà nẹ. Bần tọp một. Út vị con cháu rồi bỏ nẹ. Áo mà nốt mà nẹ nụ sạp. Nẹ trái chưa chạy thả. Kế bất chế bán lứ. Nóng phế đại nẹ này dây bị xin đáy, đó là ổ đại kê tượp tại thứ. Hai chỗ át thị bài bị phiếp lồng bá, nâng phiếp smog smánh, nóng cá thứ cả nghĩa. Nâng phía giếm sầu xa kế, đảm bấy thứ ai mơ tử. Đảm bấy thứ ai mơ tử vía, cứ chìa rừng xong khăn. Bà nẹ ai thứ ai bốc lập miễn ả rõ mơ rì rì, đã bán thật tuôn nơi ca sầu xa bị nẹ bán. Kế nâng chọn chấm, bắt phía sau nụ rồi hột. Vì thi mùi tiết cử, cá sò sở nóng ẩm lòng phêl bà chôm cớm, tám thoa mà đá, muốn nâng chôl bà chôm. Chô chờ rỡ, dốt bốc lạc mà nè, đại thơ nơi rừng lò lò, nóng phê cần lòng mốt. Hai trơ nì dây nơi rưỡng. Hai trơ nì dây nơi rưỡng, đại kế bán thơ, ao bán lùm ịch bồng phốt tám đại lại thơ bán. Thả tở, kế bán thơ ở quầy khá, hai xong khăn cầm rạch ná. Át thị bài bị lật tập hỏi. Bần tọp một, áo mà nó cổ rụp khả nền nông cổ rụm tiết đáy ở bộ lật mà nè nô. Bà nét sò xa bộ lật nơi trong buồn một nô nà mà nè. Kế nâng chọn chàm rương ní rồi dạ bè lũ. Át chỉ chả đánh chàm có thả bán. Chiến ní tờ tiết, kế nâng chìa diêm thua đồ chân tiết. Đảm bởi ở bàn thật tuôn, nơi cá sò xa cánh thầy chả đánh lãng nìa bè lạ nà cột. Vị thi tí bà mùi. Dốt chất tốc đắc, bù kì. Vị thi đại miên ở tập bồn bẩm phốt, nông ca thua ai bốc lập miên ả rộng thả, cứ chiếm một nụ xâm khán cư. Cá sắp dốt chất tốc đắc, nông phê đai cho chạy khỉa. Bà nét sắc xa nâng vật hạt tình đạch ní, rồi hốt khai chiếc tùm lộp. Nụ nét nâng ách, áp thị vọt xâm phôn ập hiệp, tiền nớ nông phía. Nâng nơi còn lại thua cá, áo ít bỏ xa lẫn, bán tràn chiến tịch địch nà nà tiếng ồ. Cá sạch đập, rốt thả, cứ chia chùm niềng đó xung khánh, nóng cá cực cực rộng mạng ủ. Nét rộng mệnh sạch đập mạng ủ, đại nét phát đó phiếp xung khánh, rước mạng ủ đại nét mờ khương bị đâm lấy. Nét nâng sạch đập, bế đáy cho vài niềng như vậy. Hai nét nâng sạch đập mạng ủ, đại nét cực rộng rộng an. Báo mà nụ mẹ nụ, cánh tay xong khăn khăn phần ná. Nét nâng cánh tay dục chật tục đạc sạch đập,
phía xâm đầy cực mặt nâng dốt tới bị chà ra ná dàng dốt chất tốc đạc phần hộ đài. Tôi tự quýnh, nhạc rồi mình tại mưa rồng lộn phiếp xâm khánh. Rồi bó mình ủ, đại nhạc mưa mình khứng, phí đầm lại chuyện này. Hai nơi bế đại nhạc mưa rồng lộn phiếp xâm khánh rồi bọc phục kê hỏi. Nhạc nâng canh tại cách bẩn thổi, nơi đầm lại rồi bọc phục kê thêm tiệt. Tốt ở phục kê, chia nhạc này dây. Cầm hót đỏ thông bằng phật mùi rồi bọc cho vài nề cư. Cá nì dây tái mà nè ảnh, không bế xoắn thần nìa. Nì dây chẳng bế, nâng nì dây cắt trong vạc, hói chô chất nì dây chết. Đói buộc kế mình chạp ả rõm, vì rướng đại con chàng nì dây lời. Hói bà nhập chô sách rướng rồi bọc luôn. Vì khá, buộc kế bỏ chẳng, rư bỏ người còn tới, nâng cá bỏ chẳng rồi bọc phía kì mặc hàng tiệt có miến. Buộc kế thua đồ chân nè, bước miến ổng nạch ai thua bàn. Phần tại, rõ phê đề nẹ mình dục chật tục đạc, sắp đường đại phía kỳ mặc hàng tiệt công phong địa giấy. Nẹ nâng thua kê miễn à rõm thà. Khluôn ai khi miễn đầm lấy, nâng mình xong khăn. Bà nẹ thua đổi chân nè, chỉ mỗi nâng nồ nà mà nẹ nơi chồng phùa mục nẹ đọt tấy. Nụ nẹ bán bọn hà nhỏ khơi thà. Mình ủ đại nẹ công phong tài địa giấy nô, mình xong khăn. Mình trâm tay bọn nọ tế. Nẹ đọt tấy nâng kết thà. Luôn kế co mân sầm khánh, nơi không xa phân nơi dự bọn nhẹ đài. Nhẹ nâng bằng cả nơi bà bọn, đài ốc tiên cực giảng, ai thẹt chóc từ khổng phân mình lỗ. Đài ách nâng nôm cả đầy tốt, nâng chùm lúa một ai còn lại thua cả bàn. Nơi bếp bà chùm, nhóm chất tốt cồn trái cực khỉa, bếp đốt chìa vỉa rẹ, nơi cá bà chùm. Đào dưỡng nâng đánh từ 8 lấy riêng. Nâng phát đó lọc cả, ai cực lục nghĩa rìa ca phí đầm nạ ca ca nghĩa, đá lực công phong tại thuở. Phát nhà hà đề trời bà chốm, nâng rướng đá lực nâng thuở nìa bế là nạ cột. Phế đại khả nhóm phụ nè. Phế đại khả nhóm, nơi chỉ nạ cực lục rộng trường khẳng, khả nhóm bán phá ca bà chốm đàm bấy át thị bài phí công nất. Bần chân dụ bol, nâng phát đó biện này nóm, đói mình bán phát đó lọc cả, ai nạ đợt tấy, bán đi dây lời. Tí bọn phật cực khả nế, kết tay bị nơi xin nghiệm, cháu nâng xùm nùa trong buộc, tại bếl, đại là hát bọn nọ. Hai đau chánh bị bệnh tục, đòi sóc khọc rõ. Bế đại ca bỏ chống trái bệnh chọc. Tí bọn phật, nhóm của bạn cực khuyên thà. Nhóm còn phong phá đầm này rồi bọc luôn ảnh, không phải khó hời. Mình trăm tay bọn nọ, nhóm bán thua ở cổng, khát bế về lìa, nâng cách bệnh thôi bỏ sơ tập hiệp. Nóng cá thua cả nghề rồi bỏ bộ kê tiệt phong. Phía nụ, nhóm cậu bàn xong rạch chật, pháp và đổ. Đào nhóm nâng phía diễm, nì dây ở tình chân mốn, nâng dốt chất tục đạt sạp nhạc đồn tây nì dây ở bàn trả ấn. Chùm nốt hỏi cách trong vạc, nầy cá nì dây rồi bỏ nhạc đồn tây. Sắp thằng ngày ní, ba miếng nồn nàm nhạc nì dây, nhóm nâng chụp thua cực giang thằng ớt. Hỏi áo chôn từ cơ bài kế. Nâng sắp đòi dục chật tục đá. Nhóm nâng ngủ các bạn nhỏ nhóm. Nâng quám trô ở con trạng bên chân dục bỏ tới chỉ rưỡi rưỡi. Hai nhóm nâng cọt trà tục. Nâng chấm sủa ở bút kế bình dụl. Với đại kê này dây rừng mùi chùm nguồn đại thua bán xâm rạch. Hai nhóm nâng lượt dục một sọ xả nơi chùm phụ một nẹ đòi tay chỉ nền. Đòi xa tại nhóm dục chất tục đá chùm phụ con trạng cực nghĩa. Tớp cực khá nế ổ xa cho chết khá nế, đảm bấy phát phá đô bót bị sao, nâng cùng nịch tờ quỳnh tờ mốt. Đòi bố kê kịch thà, nhóm chóng nế dây sư sạp tờ hơi. Nếu bế đại ca bà chôm trời bằng chóp, cực khá nế miễn xì kỳ đầy sốc, nâng bố bênh tờ đòi thăm bộ bố. Bố kê nhỏ nhấm, sao ích nâng cho chết khá nế, đòi cực khá nế mưu tử, sát sải, nâng miễn cầm lăng thua ca chết lăng. Nè cổ rốt cổ rốt đại dục vị thị này tập ra, nâng phía phá áo chìa khẳng, nơi bế đai bảo tiết khuyến thà. Côn trao miễn cầm lăng chùm rũnh, miễn cầm lăng chất, nâng miễn tham một bộ thua cả cánh tài khẳng lớn. Hai rương tại mùi cột, đại nét trời thua. Cứ cổn tay rụng ngọp cá rì cồn rồi bọc luôn ở bán. Hai bái tự sạp côn trao đào dốt chất tục đạ.
còn lưu xâm khăn buôn giáng đàm bây sạch bỏ cóp đói bỏ sạch tập hiệp. Cá sạch đập bỏ cóp đói sạch so tập hiệp miễn còn lưu buôn giáng. Tì mối, sạch đã dột chật tục đá cùng cách trọng vạ. Chốt tật khá bái, mươi mốc phía kia mặt hàng tiệt ở trong chóm, ngua khá bái, nhỏ nhấm, nâng chia giếm sạch tàm. Với đại nạn ngua khá bái, nâng nhỏ nhấm đạn nốt. Nét nâng chui trong rôn ở phía kia mặt hàng tiết, nỉ dây chỉ rưỡi rưỡi, nâng át thị bài phía quấy, đại kế công phong tài nỉ dây. Cás đáp đợi dục cho tục đạc, nâng chui thua ở phía kia mặt hàng tiết miễn à rộng lỏ. Với đại miền mà nụ đạp dưỡng, đòi dục cho tục đạc. Chiếc bị xế, báo mà nụ mẹ nạn nụ, cứ chiếc mà nụ xâm khánh. Một rộng bỏ dưỡng, nâng láng cỏ hóm, rưu chấp đám bài nhớ. Khuôn các bạn nâng bệnh trình xa thật thiệt, endorphin, thua ở dưỡng miễn xịt đầy sốc, nâng miễn ả rộng thả, cứ chia mình đồ sống khánh. Mô tình áp hiệp trong buộc khuôn ảnh nâng cạt lãng, đại thua ở dưỡng mơ khuôn ảnh nóng plâu quá trọng miễn, nâng cánh tại miễn đầm lại lãng. Cás đắp đào dột chật tục đạc, đói mến đi dậy cạch trong vạc, ách trư vật hạt nóng phê đồng bông đồng bốn. Bọn tay nợ phê đại nẹ chấp đá mờ khướng, bỏ giáo cho robot vì hỏi. Nẹ nâng dột vì tự phá cánh tay tràn lãng đòi ai anh. Tiếp ý, kết bằng tịch muốn nâng trời. Cá xôn tình hiệp hiệp tràn, cổ anh ta chỉ cả rộng trăm tay phần nọ. Bố hiệp tràn, mà nốt đại kết thả, công phúng tay sạp nẹ đi dây nốt. Ách nâng mình bàn sạp nẹ đòi cháy bật đật, có thả bàn. Đòi xa tại phụ kế, còn phóng triêm biết xong đấy, nơi không chật hỏi. Nâng nỉ dây bằng tọp liếm, phế đại nẹ xong rạc đọt đồng hàm. Rùm bích nốt phụ kế, nâng bằng chân tuốt xa nạp liếm, đói mình chạp ở rộng bìa quay đại nẹ, tớp tay nỉ dây lợi, xông bấy tay bằng tệch. Nếu cứ chia tùm lộp mình lọ lợi, hai cua tại chụp thừa từ. Chố sáng tùm lộp đòi cả kết. Bỏ hát bị bấy, từ prám vi nỉ tí. Rưu dư chừng ní, bà miên mưu lợi hạt cực cổ ảnh. Muốn nâng trả lời, hai nét nâng thật tuột bàn bà giọt bây giang. Đảm ấy cũng ở kề mưu khởi nhạc thả. Miên mì diết, bước nì dây cạch xong đầy nẹ đột tấy. Báo mưu mẹ nẹ nụ xong ra, đảm ấy rịp riêng cùng nít. Đảm ấy nì dây bàn to tiệt. Nét nâng bằng hành, ỏi nét nì dây cực thả. Nhiếc cầm phong bị cha ra na giang lợn ổn, nơi rướng đại kê tươi tài nơi dây nốt. Đại lực bằng hai nhòi khuyên thà. Nhiếc bán bắt đầu phiếp xâm khánh trong phùa rướng đại kê nơi dây. Mà giang tiết, nhiếc bán bắt đầu phiếp xâm khánh trong phùa khuôn kế. Cũng nất rồi bọc kế, nâng phía xâm đầy rồi bọc kế tiết phong. Phế đại nhiếc bán kết bọn tích. Nhiếc nâng dỗ bị át tờ này phía kì mà khang tiết, cánh thầy chỉ được trở. Đối phía xâm đầy rồi bọc Peter Drucker nỉ dạy thả. Rướng đá xâm khăn bằng phốt, không cá xôn tình ý. Mình mến chiếc bà dục đẹp bán nỉ dạy chanh mộc tế. Bốn tay cứ chiếc bà dục, đá mình bán nỉ dạy chanh mộc tờ quênh. Tỷ bấy. Xôm nua đâm bầy bằng chế. Nét cùng áo bà nhạc bằng chanh dục bỏ. Chốc mũi sở bọ, đó đồng hàm quên vến. Hái xua xôm nua mũi xôm nua đôi chìa. Táo lúc miên nấy thả mệnh. Rưu tà lột chóng xong đại đó là quay. Chố chám tục thà. Nét đại xua xong nữa, cứ chịu phía ký, đại cắt đắp ẩm nát. Phế đại nẹ trong nãy phê xua xong nữa, đá trong rồi nẹ đi dây áo bên chân dọa bọn bằng thảm. Nú nẹ nè khá chỉ nẹ cực rộng ca xong tình yêu. Nếu phế đại nẹ xua, nẹ nơi tài miền ọc ca xong đắp, đào dốc chất tục đắp mà đồng tiết. Thêm tiền thừa ở phía kỳ mặt hàng tiết, miễn ả rộng lỗ, nâng kết thác luôn xâm khăn. Chiến đi thử tiết, chỗ chăm tục thà. Cá sạp thừa ở miền ca tục chất. Nét cán tài dục chật tục đạc sạp nét đầu tay tràn phần ná. Bước kê nâng cán tài tục chất nét, nâng bắt đó là cả ở nét. Chỗ một lượng lồn chật ở bó kê tràn phần nốt đài. Nhiếc cánh thể xua, nâng dốt chất tốc đá sạp nơi trong lại bồn ná. Phía kia mặt hàng tiết, nâng cánh thể chỗ chất nhé. Tốc chất nhé, chứa chạy lừa nhé. Nâng bác chất trong phố nhé cánh thể khăn bồn hộ đài.
Tôi tự vấn, nếu căn tay để giải cắt việc xâm đấy, cắt chồng vã, nâng bởi nhạc bệnh chánh tốt nạ tràn bồn ná. Nghe đó thấy, nâng căn tay miền ả rộng thà thôn trốn, nâng mùa mạc bệnh nọ đáy. Hai ca báo chất tự tuôn xâm nào rồi bọn nhạc, có thói cho đôi khỉa. Tỷ bốn, để giấy bởi dụng nụ bởi đoàn tiệt. Nếu cứ chỉ cả phía sau chùm niến, không có sát đáp rồi bỏ nè. Nơi bế đại nè này giấy, nơi quay đại nè bàn sát đáp, đòi phía xâm đầy khlấy khlấy. Nụ miên này thà. Nè cầm bóng, bắp mà nụ mà nè nụ thà. Nè bất chỉ sát đáp kê bất mên. Mà nụ phía trả ấn, nâng ngụ khá bál, hói nhỏ nhấm khả nặng, đại phía khi mà kháng tiệt cầm bóng này giấy. Bốn tay viết nâng căn tay lộ bỏ xa lãng thêm tiết. Bà nè, ách nì dây, bà dốt đà kê nì dây đốt bàn trầm trữ. Hái bà phía kì mà kháng tiết bóng tà tù sọt hả? Mên hỏi, nhóm miền này đổi chân nè. Nước kê nâng kịch thả nè, bất chì sạp kê bật mên. Kết bì phía xâm đầy rồi bỏ nè, ai bàn chả ơn. Đầm nâng lộ bóng phốt. Cứ cựp rương đại bàn át thị bài nực nông mê riêng ní. Né át dốt tập rỡ nực nông ọc cạp xếm xếm bán. Đòi cớn tại xua thà. Ta ơn nét nâng dốt vìa tập rỡ nực nông cớm rộ bọ nét nhắc nhót bọ nà. Bà nét viết đầm lại bí tổng vợp xếm xếm nâng đáp phần tụ ai khuôn ánh vì mùi đọt đọp. Nú nét nâng miến số chả nạ có xóm rắp rỡ nông phê chạp đá ấm. Paul cứ tụng vỡ đại bán phần tụ tịch bổng phốt. Cua ta chia chùm nội chập đá ấm đó là ô xâm rạp nè. Nếu mình chăm bạch đọt thân áp đồ bất tạc cầm nà mùi tăng sông tế. Xôm trâm tệ nè xâm rạch chật thà. Nâng bằng thèm phần tụ đó tụng vỡ nà mùi ỏi bàn mùi rư bí phần tụ. Rư bí bây sắp đá bằng tốp cứ cựp cỏn hời. Chô kết rút hiếp thà. Bà nè, miễn tổng vừa lọ cổ rụp này. Ta nè nâng bà đề bạch, chồng buộc cổ rụp rồi bỏ nè, bẹp ná. Bà nè kịch thả, nè công bông tay nhỏ nhấm, nì giấy ọ cốn. Xâm rốt tám, cáo sâu xả, nâng dốt chất tốc đắc, nông khả nạ đẹp phía kì mà kháng tiết, công bông tay nì giấy. Nú miền này thả, nè bán bằng chỗ các vị thí, tự nông xăm bánh chì nhé. Ôi thua đồ chân nó, bế đại nè. Miễn tùm nẹ tùm nông chìa mùi nâng côn trang cổ rụp nìa. Nẹ bán đấng cổ cả, phát sớm mập hầy hỏi. Át tờ này xong khăn rồi bỏ vía cư. Rướng đại nẹ thuộc mập hầy phía rối. Nâng tờ tùa bán lật tập hỏi đó tờ phát sớm phía rối à nọ. Nông ca thuộc ca chìa mùi cổm rồi bỏ nẹ. Bất tờ ca mập hầy phía rối rồi bỏ nẹ. Nâng miễn ớt tập bốl đó nẹ đồ tấy đó tờ phát sớm phía rối. Hai bất tạc cầm nụ. Cứ ca thơ ở nhà đợt tấy miễn ở rộng thả. Luôn ai chứa mình đủ xâm khăn nụ anh. Bế đại nè thơ ai mình đủ cực khả nơi khổng khổng hôn miễn ở rộng thả chứa mình đủ xâm khăn. Nghe nâng khai chứa cho vài nỉ đại lịch thổ dân chạp rồi hả. Hai nè còn nâng tật tuôn bàn sạ đáy. Đại cánh tay lỗ chứa lòng đáp. Vì bốc lực cực khả đại sự thất nơi cầm bằng cọp rồi bỏ nẹp tỏa đài. Cá án hồn. Tìm mũi. Phát đách nha chấp vịt ngài nịt tử. Thá nâng chụp rì cún. Tại ôi thái. Nâng mơ nghi nét đỏ tây. Tìm bí. Lớt rõi. Bà chốt nâng bánh hà. Rư ca dôl cho rò lò mà vấy. Chốt xâm lần tầng án à cốt. Chốt ngốc ngôn lần biệt hà. Táo nô nà chỉ nẹ thư. Hai bài tới chỉ chạp ở rõm, nâng vị thị đọc rãi, nâng rướng đài là ai thua bán, đồng bấy pháp đô nơi sở thà nạc ở bàn bảo xa lăng phliêm. Tị bấy, nơi bế tờ đo còn lại thua cá, chỗ đáo chung bánh còn lại thua cá, hơi nhu nhầm đạc cực nế, rồi hốt khá chia tùm lộp, muốn nâng chạp đàm thua cá nghĩa chỉ riêng rọt ngay. Tị bốn, riêng như vậy ọc côn, nét đầu tấy xâm rạp ở quấy cực giảng. Đại là phút kê thử, mình thay chỉ đường tối rứt thôn lời. Tiếp rắm, chia giếm rốt ọc cả xóa xa ở, nơi chốt cháy rồi bỏ nét đầu tấy cực bếl. Đối chìa khăn ông bê cho chạy khỉa,
rư tam rồi dạ, tu đa sạp, rư email của bạn. Tí bà mùi, sở xã nét đợt tấy, tiết tông nâng rụp riêng mục ngón, xâm liếp bọng bẹt, cướng ả lãng cá, nâng chốt cháy rồi bọc bộ kê trên này. Tí bà mùi, sạp con cháy rồi bọc nẹ, đào dốc chất tục đạ. Khăn ông khả nạ đài kê nì giấy, trái chốt thuốc cực giảng, bất tu đa sạp đáy, đã ai cả xa đại công phong tài an cho sân. Hãy bắt đầu từ lựa biệt xâm đấy rồi bỏ kê tay mì giang cột.